Nyob zoo na yom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yom, tsis tus hlob tus yau yom. Kuv lam thov kab mob COVID-19 no, thov kom sawv daws muaj tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb yom. Yog hais tias nej tau nkag los hauv no thiab tau pom kuv daim clip video no lawm ces thov sawv daws pab kos like kos share kos tiv tam rau kuv thiab yom, pab kom kuv thiaj muaj lub siab dag lub zog los sis lub siab xav ua mus ntxiv yom. Kuv muaj qhov tshiab tshiab los kuv thiaj xav coj los qhia nej na. Muaj yam kab mob tshiab tshiab los muaj yam dab tsi tshiab tshiab txawv txav li cas kuv thiaj xav coj los qhia nej kom sawv daws tau paub tau pom mus ntxiv yom. Kom sawv daws nyias ceev faj nyias tiv thaiv nyias tus kheej thiab na yom. Xws li no mas kuv yuav los tham txog peb lo lus yom, hais txog tias muaj ob peb tug phooj ywg ces cov niam txiv kwv tij neej tsa ob peb leeg yom, uas tau nug txog tias peb cov kws kho mob no peb puas ntshai kab mob COVID-19 thiab yom, li cas peb thiaj tsis so hauj lwm yom, peb thiaj niaj hnub tuaj peb puas ntshai yom. Qhov no yuav teb rau cov lus no yom, xws li tias peb kws kho mob peb ntshai kawg nkaus yom, tiam sis peb muaj poob kas yom, peb yuav tsum poob kas peb tus kheej kom zoo tshaj plaws na. Ib, tsis txhob txav ze cov neeg thaum muaj daim uas yus tsis paub yom. Neeg mob tuaj kuaj yus tsis paub, cov neeg mob yus tsis txhob txav ze lawm yom, nyob los nyob haj 1 mev. Ob, yuav tsum rau ntaub npog qhov ncauj 24 xuab moos yom. Peb, yuav tsum ntxuav tes tas li thaum koj kov ib tug neeg mob twg koj yuav tsum tau ntxuav tes yom. Koj ntxuav tes, txog ntej koj txog tsev koj yuav tsum hle khaub ncaws mus ntxhua, koj txhob teem ntawd koj yuav tsum da dej huv si koj mam nkag mus tsev thiab yom. Tas li ntawd, txhua txhua leej yeej ntshai kab mob yam nkaus na. Txawm poob kas zoo npaum cas los yeej ntseeg tsis tau tias yus puas yuav kis thiab yom. Tsis txhais ntawd peb maj xeb peb tus kheej puas laj nis tias yus tiv tam tus kheej yom. Zoo yam tias yus muaj kas txawv txav xws li tias kub taub hau, pam nyuaj yog tej no yus tau mus kuaj. Yog koj paub tias koj muaj kab mob los koj thiaj li xam maj fij tuas tau koj tus kheej thas yom. Peb cov thab mus los peb yeej nyias ceev faj nyias tus kheej tshaj plaws na. Xws li peb cov thab mus los peb yeej tsis ntseeg peb li lawm thiab yog tsis paub tias tus twg tus yuav kis tus tsis kis peb los yeej tsis ntseeg, cov neeg mob tuaj kuaj los peb yeej tsis ntseeg nkaus li thiab yog peb txoj lus peb tau pab los tab sis los peb nyob los nyob haj ntawm lawv laj da 1 mev yog peb tsis xav ze lawv thiab. Qhov no yog ib qho rau teb cov lo lus tias peb los yeej ntshai kawg nkaus na rau kab mob yog, tsis yog peb txoj lus ces peb tau ua yog, peb ua peb muaj vib thi poob kas peb ces kuj, tab sis muab thiaj yog peb kuj yog cov nyob rau cov cab rau lawv cov kuj hais tias kuj xiaj yog, peb yog cov kuj xiaj ua ntej yuav kis kab mob no yog muaj kaj xum siab tshaj plaws yog. Ntawd txawm li cas los kav liam yog peb yog kws kho mob lawm ces peb yuav tau ua peb txoj hauj lwm, ib lub hauj lwm mus kom zoo tshaj plaws yog peb yuav tsis tso niam txiv pej xeem pov tseg. Peb yeej yuav tsis tso niam txiv pej xeem pov tseg, mus mob mus nkees peb yeej yuav tsum saib yuav tsum xyuas yog raws li peb lub hauj lwm yog. Li ntawd kuv txawm li cas kav liam yog peb yuav tsum tau ua li nom tswv txoj cai yog nom tswv vas mas tas kas tuaj peb niam txiv pej xeem los ib yam nkaus, peb cov neeg pej xeem ib yam nkaus yog peb yuav tsum tau sib pab yog. Peb tau sib pab, nej yuav tsum pab peb thiab yog tsis tias peb pab nej nej tsis pab peb thiab yog. Nej cov niam txiv pej xeem los nej yuav tsum tau pab peb thiab, kom peb cov kws kho mob yog peb thiaj li muaj lub dag lub zog kho nej ntxiv yog. Yog nej tsis pab peb ces ib hnub no kis 20 peb 40 leej tuaj los peb cov kws kho mob peb tsawg tsawg leej xwb, yuav mus no ib ob puas leej ces peb kuj yuav tsis muaj ves las los saib xyuas nej tas li thiab yog. Yog tias peb saib nej los plaub tsib leeg no saib nej txog 14 hnub peb yuav tau mus kab thiab yog, peb yuav thaj mus na yog, peb yuav tau mus kab tua nws peb tus kheej li 14 hnub thiab peb mam tawm los thiab yog. Ces ua ntej peb mus kab peb 14 hnub lawm no ces muaj ib co los hloov peb thiab, muaj ib co hloov peb li plaub tsib leeg los hloov peb saib xyuas cov neeg mob no thiab ces sib pauv li ntawd ces peb cov neeg thaj mus no kws kho mob no yuav tsis txaus yog, nws yuav nyuaj qhov tias nws tsis tshua tsis txaus npaum li kas cov neeg mob neeg pej xeem na yog. Ces yuav nyuaj zog qhov no ces txawm li cas los nej cov niam txiv kwv tij neej tsa nej ho koom tes nrog peb thiab ne. Peb sawv daws sib koom tes ua li cas peb yuav dim tus kab mob phem no los ua yog. Qhov no yog qhov zoo yog, peb yuav tsum yuav li nom tswv thiab koom kas cav taab los sis cov thawj coj hauv zos hais thiab yog. Es kom peb ua li cas peb dim tus kab mob phem no, peb sawv daws thiaj noj qab nyob zoo xwb yog. Sawv daws nyob zoo.